Шупашкарта халӑхсен шайӗнчи 25-мӗш балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Гала-концерт илемлӗ ташӑсемпе, паллӑ артистсен пултарулӑхӗпе паллашма тата тепӗр каҫ парнелерӗ. Унта Раҫҫей сцена ӑстисемпе пӗрлех чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Классика тата паянхи кӗвӗ-ҫемӗ балет фестивалӗн гала-концертӗнче кашни куракана тыткӑнласа ӳнер тӗнчине путарчӗҫ. Сильфида тата Дон Кихот балетсенче Питӗр хулинчен килнӗ артистсен пултарулӑхӗ хавхалантарчӗ. Буряти Республикин ташӑҫисем те хӑйсен пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Уяв каҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӳллӗ шайра хакларӗ. Малашне те ҫакнашкал фестивальсем ирттерме пур енлӗн пулӑшасса каларӗ. Виҫӗ эрне пынӑ ташӑ уявӗнче ҫӗнни нумай пулчӗ. Хамӑр тӑрӑхри пултаруллӑ артистсем вара «Корсар» классика балетне куракан патне илсе ҫитерчӗҫ. Ташӑ ӑстисем илемлӗ хусканусемпе хайлав шухӑш тӗшшине илсе ҫитерсе чунпа канма хистерӗҫ. 25-мӗш балетный фестиваль питӗ пысӑк шайра иртрӗ. Пӗтӗм ӗнтӗ чӑваш халӑхӗшӗн те ку питӗ пысӑк чыс. Нумай сумлӑ артистсем Раҫҫейран та, чикӗ леш енчен те Шупашкар хулине килнӗ. Балет фестивалӗнче концерт программисӗр пуҫне пултарулӑх каҫӗсем те куракана савӑнӑҫ кӳчӗҫ. Фестиваль пӗтнӗ. Халь те ҫав туйӑмсем, ҫав савӑну каҫӗ иртнӗ хыҫҫӑн шалти туйӑмсем халь те лӑпланса ҫитеймеҫҫӗ. Ҫав тери тав сӑмахӗ калас килет ҫак администраци пуҫлӑхӗсене, ертӳҫӗсене ҫакӑн пек питӗ илемлӗ, мӑнаҫлӑ фестиваль ирттернӗшӗн. Ку чӑннипех те каласан пирӗн чӑвашсемшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ҫав тери пархатарлӑх. Черетлӗ балет фестивалӗ хыҫра юлчӗ, тулли кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. 25-мӗш хут иртекен ташӑ уявӗ ытти ҫулсенчи пекех ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗҫ куракансем.